Hih lai-ah Pasian hangin, ahih kei leh Pasian sungah lungkimna cih tuni-in ah gen sawm hi hang. Late nambat 128na hong sim ning in ah, Topa zahtakin ama thu a zui mi khempeuh thupha ngah mi ahi hi. A zui mi khempeuh cih zong a ciamteh huai mahmah hi. Na khut tawh na sepsa thaman na ne ding a, na lungdamin na mavang ding hi. Nangma inn sungah na zi in a gahpha mahmah lenggui tawh kibang ding a, na sabuai kimah na tate olive no dawng hilhhelh tawh kibang ding hi. En un, Topa a zahtak mi tua bangin thupha kipia ding hi. Topa in Zion panin thupha nang hong pia henla, na nuntak tawntung Jerusalem nopsakna mu ta in. Na tute a mu dingin hong siam henla, Israel tungah nopna om ta hen. A kammal Pa Pasian in thupha hong piaksak kik ta hen. Lungkimna i cih, contentment i cih pen, Pasian sungah lungkimna i cih pen tuni-in ah tam lo hi lai a gen ni-in ah, lungkimna i cih pen Topa i hong piakna tungah, hong piakna ciangciangah lungkimna hi ci maw. A lehlamin gen leng ci ei ve. A lehlamin i gen le bel, lungkimna pen huaihamna i neih tak ciangin Pasian hong piak hamphatna, hehpihna tawh hong piakte tungah i lung a kim theih kei le bel, ei i nuntakna tua in ah Topa sungah tua lungkimna taktak kinei lo ding a, Khristian lungkimna pen thakhat ah hong piang hi lo in ah, eimah ah i khan tohtoh kisam, amah i kisin tohtoh kisam ahih manin, sawltak Paul in hih lai-ah Philippi a lian 4 a neu 12na, 11 le 12na, amah in kammal nih vei tak, "I have learned," ka kisin khin cih kammal zang e. Lungkimna i cih pen sawltak Paul in a thakhat ah a ngah ziau hi lo in, amah a kisin toto hi in ah, tua i Khristian lungkimna pen Pasian hehpihna sungah lungkimna a kisin toto, tua eima tunna ciangciangah Topa ka lungdam, ka lungkim i cih theih ding tua thupi mahmah hi cih gen nuam hang in. Tuni-ah i etnop pen thu li thu nga hi in ah, khatna eima gamtatna maw. Lungkimna i cih pen koi pan a hong piang ding hiam cih leh i gamtatna ah ci ni in ah, tua bek hi lo in i sep i bawlna ah, eima gamtatna bek hi lo in i sep i bawlna ah, tua ciangin a thumna i neih i lam tungah eima, WVV zang nuam ka hih manin, tua ciangin ah i witness ah, Pasian in ei tunga hong hehpihna thupha i muh, i mittanga i muh tecite tung panin ah, tua ciang i worship ah i biakpiakna maw, a neu 5na, a neu 6na ci-in ah, tua bangin ah khen diudeu sawm hi hang. Lai Siangtho sin hong bang pian ding hi in ah, telkan sawm ka hih manin ah, thu um mite nuntakna, thu um mi gamtatna khat ah, bang hanga tuni-a hih gen nuam hiam cih leh, eimah i Lai Siangtho in ah neu 1na bang gen hiam cih leh, blessed hi pah e. Thupha ngah hi pah maw. Thupha ngah. Kuate in thupha ngah hiam cih leh, ama Topa nungzui-a, Topa deihna bangah a gamtate, khualzinte ci ni in ah, Topa adinga khual a na zinte, tuate in ah thupha ngah hi maw. Tua thupha ngahna dinmun pen Pasian deihna bangah i gamtat ciang hi ei ve. Ut thu a kingah ziau hi lo, thupha i cih pen. Amah, Topa mah in ah, Topa mah in hong kep, hong tonpih tak ciangin ah, tua thupha kingah hi in. I Khristian nuntakna pen khualzin tawh kibang in ah, tuni tak ka sermon ngei loh khat, i leitung khualzinna cih zong ka gen nop hi in ah, a yang tua sang hih pen hong gen zaw leng ci-a ka teel hi in ah, Khristian nuntakna pen leitung khualzinna bang hi in ah, ko zong tun khualzin, tu laitak a khualzin hi in ah, i khualzin ciangin i neih teng kipua lo ahi ve. A kisam mahmah teng bek kipua, zat pakpak ding teng bek kipua. I khualzin ciangin ah, i khualzinna munah kiten den sawm lo ahi ve. A hang bel tun nading kinei ahih manin ah, i khualzin ciangin i deih teng zong kingah lo. Tua bangin leitung nuntakna pen tua dana na et kei uh leh, leitung nuntakna pen i deih teng neih khawng i sawm man leh i dam sung inah tua tanin hong cin lo ding. Methuselah bangin kum 900 khawng dam ding hi leng bel vanleng zong nei man mai thei hi ve. Ahi hang tua bang tan a dam lo ding i photphot cianginah i deih teng nei lo ding bek lo, i khualzinna gamah i deih teng zong kul lo ei ve. Tua ahih manin a kisam teng bek tawh kizin lengleng thei. Inah Topa inah i leitung nuntakna a taktakah nutsiat ding vive ahi ve, tua i kaihkhop teng. I nutsiat ding vive hi inah, a thupi deuh i neih leh a thupi deuh nusia ding hi lel. I hih maninah, tua thupha ngah i cih ciangin a kammal tak pen, aw, bangzah takin thupha ngah hiam, ci ahi ve, a kammal a kipatna pen. Bangzah takin thupha ngah hiam, kuaten tua bangin thupha ngah hiam cih leh, mi khempeuh ci e. Mi khempeuh cih cianginah Pasian sunga a nungta mi khempeuh cihna hi ei. Ute naute, Pasian inah eima nuntakna ciatah hong enin, teeltuam a nei a bat hanginah amah, ama sungah a kidiah nuam khempeuh, a thumang nuam khempeuh, amah tawh a tonkhawm nuam khempeuh, ama thu a zui nuam khempeuh Topa inah tua bangin thupha hong pia. Bek loinah bang dinga tua bangten thupha ngah hiam cih leh conviction, amau sungah kitelna khat, kitelcianna khat, ahih kei leh amau deihtelna khat na na nei a, tua pen Topa zahtak ahi ve. Hih Topa zahtak a a nungta mi pen lehgen ding hi leng, Topa a zahtakten thupha ngah a, tua thupha ngah mite khempeuh in Topa zahtak hi zong cih thei inah, tuni inah tua, hih lai-ah a conviction tak pen Pasian sungah kei ka nuntakna Topa ka zahtak ding hi ci-a a deihtelna tawh, a deihtel tangtanga Topa zahtakna a na neite, tua cianginah Topa tawh a kikhawl, Topa a zui mi khempeuh, a zahtak mi khempeuh le a zui khempeuhten thupha ngah ding hi. Tuni inah, tua a neu khatna in a gennop tua hi. Topa sungah a zahtak a, a zahtakna tawh ama thu a zui mi khempeuhte thupha ngah mi ahi uh hi. Ute naute, tuni inah tua pen, innsung khat a dinginah manpha mahmah in, hih lai-ah i gennop a kammal a a om loh hangin innsungpa hi zaw deuh ahi ve, hih muna a gennop tak pen. A mipa a cih loh hanginah, a mipa ta, a silence a om hangin innsung khat inah thupha a ngah ding leh pa inah Pasian thu a zui a, Pasian deih banga gamtat a, a zahtak tak ciangin, aw, bangzah takin thupha ngah hiam kici ei ve tua. Tua kammal pen khatna, thu um mi khat i gamtatna maw, thu um mi khat i gamtatna. Tuni inah thu um mi khat i gamtatna a gol mahmah nih hih lai-ah om inah, zahtakna le a cih bang zuihna, tuate nih paisak e. Tuni inah ute naute, thupha kideih ciat e. Ahi zonginah Pasian zahtakna le a thu zuihna, tuate nih a om kei leh tua thupha pen to lo hi. Eima nuntakna ciatah zong i et pakpak ciangin tuaten thupha nang ngah sam ei kici. Ahi hang tua thupha ngah i cihte pen ong tom mahmah lel e. Dimniu tawh ka kiten ding uh cianginah amau khua pen, kei omna paninah, a kilometer in thei venginah, a tai in thei pak kenginah, kilometer 32 khawnga gamla hi. Tua pen va pui kul ahih cianga, a mawtaw, en la mawtaw kinei lo ahih cianga mawtaw, bus khat sap ding ci-inah ka lawmpa tawh bus va dawp kai ve ua. Ka va dawp uh leh a bus neite inah, aw, bang ni ciang ci, tua ni ciang nai tua zah inah hong pisak dingin na mawtaw uh bangzah bei ding ci-inah va gen kai ve ua. Tua lai inah tua mawtaw neite inah jeep zong nei, motorcycle zong nei, tua ciang tua scooter kici pei nih a tai lenglengte khawng zong nei, a ci thei mahmah hi ve ua. Ahih leh Dimnu tua tawh va pui ci ni a tom inah. Ahih leh ka kiten zo uh a kum 5 cin ciangin tua mawtaw ka sapnate uh bus neite nu pen, a teek nu pen Shillong ah zasan zuak a hong pai mawk e. Ahih leh lamdang sa in ah, bangci na hi uh hiam? Bang hang a hih bang zasan hih lai ah hong zuak na hiam? Aman zong thei in, en zong thei i ciang a, aman ah ka zasan pen nong leisak teitei ding uh ci mawk e. A zasan tua zahzah zong a ne zong hi zo kei ung e. Ahi hangin ah nong leisak ding uh hi maw, tunpi khat ci kei. Seng a hong pua hi lai. Ahih leh nang hih tan gam maw, Manipur panin ah hiah Shillong, Meghalaya pek a zasan zuak a nong pai, na mawtaw tai nawn lo maw cih leh ka mawtaw zong nei nawn lo. Jeep zong nei nawn lo. Bang a i nuntakna amau tangthu thei keng. Ahi hang a tomin hong gen leng, i neih i cih pen maw, Pasian mah tawh i neih khop a aman hong letsak kei leh to lo ve. Mawtaw nei in, ama gen mawtaw, bus pen phai le Lamka kikal taisakin passenger zong hau mahmah lel napi. Ahi hang a tate na gina lo hi mai thei, a mawtaw pei, a nung lamah pei nih om zel, pei li ci ni in a nung lamah. Tua pen a kham thei nek nading uh a, a pei langkhat khong na zuak ci ei ve. A nung pei nangawn zong khat bek a taisak uh hi tuak hi. Ka laisai lauhuai tei dan. A tua cipi khawng a na taisak uh ei ve. Tua bang lakah tuni a kong gen nop, thupha ngah i cih pen, en mawtaw nei khawng thupha ngah ci kha ding hi hang. Ahi hang Pasian in hong kepsak kei leh i tate in siatlawh ding a maw, i neih i lam pen i siatlawh nading ahih leh, innsung tampi pen na hau kei le uh, a tate uh nungta lai ding om mai thei ve. Tunai-in tangval khat, papi hi ta, Dimnu tawh nungkum in ah, ama kiang zong ci kei ve. Na tangval lai-in ah bangmah sep ding, nasepna, kumpi nasepna na muh ma-in ah, tua bangin om suak lecin ci nuam ing. Nang lawhcing lua na hih ciang a, a khasum zong, a khasum cih thadah, a sum muh pen tam lua lawmlawm ahih man a, a khasum pen ama pocket money ding a zong 70,000, 80,000 i cih pen a pocket money ding a a zang ziau hi ta hi. Tua bang sungah amah tun si khin ta hi. Tua ahih man lawhcinna i cih pen Pasian a kihel kei leh i sih nading khawng hi lel e. Tua ahih man hih lai-a lawhcing i cih pen Topa zahtak, ama thu a zui, tuate nih tawh a pai kei leh maw, thupha ngah na cih uh pen Topa zahtakna le tua ciangin ah ama thuzuihna in a zom kei leh tua lawhcinna, ahih kei leh thupha sanna pen to lo hi. Siatna hi. Tua ahih man ei mahmah ah i nuntakna khatna ah thu um mi gamtatna pen amah in Topa zahtak a, amah in Topa thu zui ahih manin tua mite pen bang zahtakin thupha ngah ahi hiam? Tua bang ahih khempeuh, mi khempeuh hi thei e. Na zuih nak leh, na zahtak nak leh, nang tua sungah Topa in hong hel nuam e maw? Tua a masa pena i gen nop hi in ah, a khatna hi. A nihna, thu um mi nasepna maw? Ama nasepna, amah in ah lawhcing, ci ni, profitable work maw? Amah in ah metsak mahmah, amah in tuahphasak mahmah. Bang hang hiam cih leh na ne ding hi ci ve. Nek theih ding. Pawlkhat in na semsem in nek ding om lo. Om lo semsem zaw mah lai, limsep semsem. Tua ciangah nek ding tawm semsem cih bang om thei e. Ahi zongin hih lai-ah na ne ding hi, nasepna, hih gen laitakin ah kam khat kam nih behlap leng. I Pasian pen nasem nuam Pasian hi. A thadah hi lo ei ve Pasian pen. Tua ahih man mi piangthak i hih nak leh thanuam ding hi a ci kei ve kei bangin. I sep khat peuhpeuh ah thanuam ding hi. Sep veve ding pen thadah taka sep ding hi lo maw? Thanuam taka sep ding hi. Far East ah, Sia Mungpi in thei in cin. Far East ah Sia Kham No in ah a upate khat uh, hih ka upa pa uh ei ve, hong ci in ah, ama tangthu tawm hong gen ahih ciang, amah pen Nasem dinga kuan ding ciang zingsanga Halleluiah cih banga awng phot ahi ve. Amah praise and worship pai ding mah bang zena lawp mahmah nasep kuan gige hi ve. Topa, tuni a ka nasep kuan theih pen nong hehpihna hi. Biakpiakna maw, biakpiakna nei ding bang kek inah, amanah awng kei inah, tua cianga kuan inah a sem veve ding pen hampha sa kei ve. Ngap kei sing, tuni pawh cih niangnuang tawh kuan pen i sep veve ding sang maw, Halleluiah a ci setset a kuante pen hampha e maw. I Pasian pen lusu lo, ihmu lo, a thanuam Pasian ahih maninah na ne ding hi, na sep thaman na ne ding hi ci. Inah tua ciang khut nasepna maw, amah practical, i khut tang, i khut mahmah tawh sepna, set tawh sepna zong hi kha inteh. Ahi hanginah hih lai-ah na nasepna thaman na ne ding hi ci inah tua hamphatna, Topa pen inah, Jesu pen in carpentry lettamah sem ding a hong pai hi. Leitung mite muhna zong, ei muhna a si dingin hong pai hi cih bel i cih hi. Ahi hang kum 30 tawntung aman a khut tawh na sem. I Pasian pen, laibu gelhpa khat in Jesu pen Nazareth khua ah kituahpih leng a sing vuite, ahih kei leh a nasepna vuite mah ama puan tung khawngin a na om ding hi ci e maw. Tua ahih maninah Topa pen in ama khut tawh ei na sem a, ei zong Topa in a tua khut mah tawh a sem dingin, laikung tawh a sem om kha ni. Tua cianginah banga khuak tawh a sem zong om kha ni, khut mahmah zang a sem zong om kha ding hi hang. Bangbang i sem zonginah tua sepna ah practical a, tua ciang nang na lungdam ding hi ci ve. Tua a neu nihna pen inah i sepna munah eima thanuam taka i khut tawh i va sep thei a hi leh, i Lai Siangtho inah na lungdam dinga, nang a dingin zong, tua behlap linah, nang a dingin zong hoih ding hi ci. I thalawhsa ei a dinga hoih lo tam mahmah hi. I gel khenkhat hong tangtung mawk le zong ei a dinga hoih lo ding na na om thei e. Ahi zonginah hih lai-a khut tawh nasepna, ahih kei leh thu um mi khat in nasepna pen a thupi mahmah, ama dingin hoih ding hi. Amah in sem hi. Tuate na nek ciangin nang a dingin damna hi ding hi. Nang a dingin na gawlah sehnel bang lo ding hi. Paunak sungah mi pawlkhatte ne in, ne in hong ci dinga, na nek a hi leh na gawlah sehnel bang ding hi ci e maw. Bang hang hiam cih leh nang a dingin a hoih lo hi thei hi a cihnopna hi. Tuninah hih lai-a thu um mi nasepna pen aman sem taktaka, a khut tawh sem ahih manin sepkhiat nei a, metsaka, tua pen amau dingin, a innkuan bupa dingin hoih hi. Ute naute, hih gen ciangin Pasian huhna tawh Zomi sungah a lungdamhuai mahmah pen, tu ciangciangah tua khang masa, gamdang tung khang masate pen thanuam, citak, nasep lam, ngap loh nei lo ci hong kiciamteh hi ve tu ciangciang. Ka paipaina uh ah tua kiza hi ve. Tua bek hi loinah Des Moines ah ka pai tung uh bang, Ohio Des Moines ah khangno makai bangzah hiam tawh kiho inah, khangno makaite bangin bel hih Des Moines ah, Ohio ah Zomi na hih nak leh nasep kimu hi ci uh e. Company te inah Zomi na hih nak leh hong kideih hi a ci uh hi ci. A record hoih mahmah cihna hi ve maw. Tulai hi leh a credit hoih ci ni ei. Hih gamah a credit khawng mah kigen hi ciang maw. A credit hoih hi ding hi. India zong tua mah na na hi e. Pasian huhna tawh Hyderabad ah khangnote, eimi Christian Fellowship kici inah amau tuate kianga thugen a ka va pai lai unah, income tax a tun inspector a om inah, inspector i cihte pen company income tax pia lote a va buluhte pawl hi. Company khawnga, company liante a, a va lut a, a neih teng uh a sazian a va en a, piak loh bangzah om, a innsung khawng uh a kisap leh a singkuang teng ahi zong, tua ciang pawlkhatte a tuibuk a bang khawng zong sat, sum zonsak thei uh e. Tuate laka tua banga sem khat in ah bang gen hiam cih leh, ei mi ei, aman ah, papa aw, Pasian huhna tawh tua income tax, hiah Hyderabad a income tax zumpi ah ei mi, mi guk om hi ung. Ka tung uh a ka boss te uh pen hong kituh hi ci ei ve man. Bang hang hiam cih leh ko ka nasepna uh ah khem lo, citak ka hih man un ah, tua ko tunga ka boss te uh amau nuai a sem dinga hong kituh in ah, ko kicing lah mahmah ung ci. Tua banga tangvan en a hong paipih in ah, tua tangvan en a ka pai laitak uh phone ging in ah, a boss nu in ah tua pa sam ahi ve. Nang tuni hong kah lo ding na hih ciang, ka zum a ka laptop pen ka hon sawm leh a password pen amah a password amah bekin a theih hi lai e. A boss nun zong thei lo ve. A lai sai. Tua zah a kimuang hi zen uh ei. Tua bang tua tan ah i tun nak leh, muan thei i hih nak leh, leitungah i thawl loh nang om lo ei ve. Maw, a mikangten zong tuate mah hi a kingakna. Mi bangzah hiam ci taktak a na a nasep man un ah mikang gam khawng zong a na khangto hi lel e. Tua thugenna khenkhat ah zong, banga tua Truth and Transformation cih laibu, Vishal Mangalwadi a gelh pen ah, aman Netherlands ah a pai pen gen e. Sermon khenkhat ah ka gensa hi in, a iang, tua tawh hih tawh kisai in ah tua hong behlap pak leng. Amah in ah Netherlands ah ka pai in ka va pai ci ve. Netherlands ah ka va paina ah ka lawmpa in ah mikang pan bawngnawi va lei ni hong ci ci. Bawngnawi lei dingin a bawngnawi bung khut a khai tawh ka va pai uh in ah, bawngnawi bawngpi 100 val omna ah ka va pai uh hi ci. Ahih leh a bawngpi 100 val a om hang, a bawng ek gim zun gim nam lo bang hang hiam cih leh kikap siang mang khin ta, a nin teng. Tua pen a bawngnawi bungpi om in ah, tua a deihzah maw, thawl bangzah hiam a deihzah pen la in, a lak zawh ciang tua a bawngnawi bungpi tungah a sum bawm om in, a sum a hizah pia ci hi. Ahih leh a bawngnawi cing lah om lo, a sum cing lah om lo. Tua pen ka kik lam un ah, ka lai, a bawngnawi a cing lah om lo a, tua ciang a sum cing zong om se lo a, no tua bang a nungta maw ka cih leh, a tua ka nuntak loh mawk un ah maw, tua bang a ka nuntak loh mawk un ah, tua teng kikhemna om lo, cihtakna tawh, kimuan ngamna tawh a nungta ka hi uh hi ci. Aman ah India hi leh bawng 100 nei na hi uh leh, mi nih bang, khat bang, nih bang bekin bawng a kep kul ding khatna. A nihna a sum bawm kem zong mi khat kisam lai ding. Tua teng thum kha sum koi pan hong pai ding hiam cih leh, tua bawngnawi pan hong pai ding hi lai ei ve. Tua hangah a bawngnawi pen tui tampi hel kul ding. Maw. A lai sai. Mi thum bawng kem nihte le a sum bawm tawh maw, tua a bawngnawi bung gei-ah a na tu ding, tua teng i kha sum ding pen a bawngnawi mah pan hong pai ding ahih man, a bawngpi pan a a nawi tui in ah vak zo lo ding ahih manin tui pawlkhat hel kul ding hi ka ci hi ci. Tua thu pen Indonesia khawmpi lian khatah ka gen leh ci ei ve man. Ka gen leh India gam hi leh bawng cing zong kisam, sum bawm cing zong kisam ding hi ka cih leh Egypt panin ah, Egypt panin sanggamte pawlkhat hong paite in ah, ko gam hi leh, ci ei ve, ko gam hi leh a bawng zong mang khin ding, a sum bawm zong mang khin ding, a bawngnawi teng zong mang khin ding, hong ci lai ci e. A lai. Tua hanga pyramid a lam zawh uh hang maw, pyramid khawng tuni-ah a kep uh hang, tua cihtakna a om nawn loh manin ah a gam kiam ei ve. Tua pen aman ah a gelh behlapna, ei a ding i sin ding khat koih kiau e man. Bang gen hiam cih leh, ei maw nidang in ah, ci ve, Netherlands ah tun gamdang pan hong pai, gamdang pan a Netherlands mi hong suak tam mahmah ta in, mikang vive hi nawn lo in, gam tampi kigawm ta ci. Ahih leh a thuzak pen, gamdang pan a hong paite in meileng pen amah automatic a pai, kuamah in a letmat, a ticket la maw la lo maw cih, a ticket en khatvei zong om lo ahi ve. Tua pen a mikangte in a tuan ding nak leh a ticket la ngiatngiat ahi ding zah mah na la, a hiang tua gamdang pan a hong tung teng khempeuh in la lo. In ah a meileng pen bel dim gige, a sum kibehlap lo ci ve. Ei zia kipua kawikawi mai thei maw? I gam, i hong paina gam zia khat pen gamdang a kizat sawm ahi ve. Tua hang a tuni in ah hih lai-a i hel nop khat pen, nasep thanuam hang, lungdam hi hang. Tua sang a thupi zaw lai pen cihtakna kisam ahi ve. Tua cihtakna pen hih lai-a zong pawlkhatte in thei nu cin ah, Maryland a thugenna ka gen khat pen, Martin Luther King in ah tan 6 laivuan dingte, laizote kiangah aman thu a genna, note pawlkhat pen ulian hong hi ding, pawlkhat pen in sumbuk nei ding, a hiang in ah i deih loh penpen, ahih kei leh a niam mahmah khat pen lampi phiat maw, lampi phiat na om uh ahih leh, ci ve, tua tan 6te kiangah nidang ciang lampi phiat khawng a na om uh leh, na phiat siang, hoih tak phiat siang un la, vantung a vantung mi khat in ah vantung mi dang khat kiangah zong hong pai dih, hua lai-ah lampi a phiat dan, a sian dan cih a sap liang dingin na phiat un ci ve. Tua gen kha kei ve, Maryland ah. Tua pen ka tute khat un ah, amah tua lai-a pizza delivery a sem e, praise and worship makai langlang khat hi in ah, a hiang tua pizza delivery a sem e. Aman, pu aw, tua kammal na gen ka zak zawh. Pizza delivery pen nitak nai 9 le lang khawng a kizo ta hi ci ve. Lawmte in ah a van pizza puakna pen office ah hong koih ziau, zo ta ci-in pai in ah, a hiang ken tua teng pen sawp siangin, ka sawp sian bek hi lo, zum sung pen tua bang a a kikoih ciang a pizza a neng a them kia ahih man, tuate ken phiat siangin nai 10 tan peuhmah sem ka hi ci. Tua pen ka lawmte teng tawh ka hih ciang kuaman hong mu lo hi ci ve man. Boss te muh zong hi lo. A hiang tua bang a ka sep zawh, ka sepna, ka cihtakna pen Topa na thupha hong pia hi inteh. Tulsa nasep hong mu, Tulsa zi hong nei. Tua pan tun Maryland lamah, Washington DC a nasep hong mu leuleu, a hoih zaw mu to e. Thugenna zong gen zel kei ve. Tua cihtakna lingleng pen maw, kuaman mu lo ding, a hiang a amah na cihtak lingleng pen Topan thupha pia mawk e. Tua ahih man tua ei sungah zong hauh pak sawm kei ni in ah, i tunna ciangciangah cihtakna tawh kizui to le maw. Tua hi leh, hih lai-ah nang a dingin hoih ding hi cih pen tua tak, it shall be well with you, ahi ve kammal tak pen. Nang a dingin nopna hi ding hi, nang a dingin damna hi ding hi, nang a dingin na cih theih nading hi ding hi maw. Tua pen tuni in ah i gen nop hi in, tua ciangin ah a thumna, a neu thumna hi, a neu thumna a bulah thu-um mi hauhna. Ute naute, hih lai-ah hauhna ci leng, sum mah khawng koih pah zihziah leng bel, hauhna nam nih nong khen sawm ing in ah, a hiang hih lai-ah na kikholhpih na inn sungah na zi in ci pah. Dena nihte pa lam hong kawk hi ka cihna hang pen, pa in ah Pasian a zahtak a, pa in Pasian thu a zuih tak ciangin a nasep ah lawhcing a, a nasep pen a innkuan bup a dingin hoih a, tua hangin na inn sungah ci pan e. Na inn sungah na zi pen a gahpha mahmah maw. Tuni-in ah na company, na kikholhpih cihna lam hi a, hih lai-a gen nop. Nang na kikholhpih den ding Topa in ah na zi hong pia hi. Tua hih bang pasal pen in ah, hih bangah a citak mi khat in ah, a hoih mahmah zi mah nei ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ah a piak ngiat hi ding hi maw. Tua na zi in ah, a gah pha mahmah lenggui tawh kibang ding hi. Lai Siangtho siamte na gen ciang le kei mahmah in zong mittang tawh ka muh hi in ah, pawlkhatte in, lenggah khawng zong, huana neina om uh hiam thei keng in ah, bangbang hi leh Israel gamah, khualzin lai in ah tua grape huan, lenggui huan ah va pai e. A zam nading na kikhung zihziah e maw, lenggui cih pen. A kikhung bek hi lo in ah, a tehtan nading mun ah temteh tawh, a meng hoih lote pen tep lel e. A gah nading a tep ahi ve. Hih ci-a zam pah zeza bang amau teptan pah hi. Bang hang hiam cih leh tua a zamsak zeza pah leh teptan kei leh amah khat bek a zam dingin, a tehtan manin ah thum le li hong zam ahi ve. Tua pen zamna a nei lo lenggui pen leilak a zamin pakin a gah neu tiuhteuh bek ahi ve. Ahi hang a zamna a hoih leh a gah kai pah. Hih banga a zamna a hoih leh a gah zong picingin tua ciangin gah pha ahi ve. Tuni in ah pate adingin ah khat behlap lai ni in ah, i zite pen ei tungah a zam nuam ei ve. Koi lai-a zam nuam hiam cih leh i cihtakna mun a zam nuam ei ve. Nang bek mah hi kong it. Nang bek mah hi kong teel. Tua ahih manin hong muang ngam in. Kei zong muanhuai in om ning i cih ngamna takah i zite hong gah pha ding ei ve. A tawl uh dam khin ta. A ci uh zong dam lel ding hi. Tua munah zi gah thei lo, gah pha thei lo i cihte pen kisapna om cihna hi. A zamna man lo hi thei. Tua ahih manin tuni in ah eima nuntakna ciat kisit leng, i neih laka a manpha mahmah pen i zi hi a. Tate sang Lai Siangtho danin gen ni ei, i tate sang i it zawk ding hi ei ve. Khrist i it pen ding hi a, a nihna i zi i it ding hi a, i it ding ciatciat ah, tua ciangin ah a thumna i tate i it ding dan hi, a om ding dan tak hi leh. A hiang pawlkhatte in ah a nu zong it se loin, ama sung pana piang a tate bek it cih khawng om e. Tua hi lo ei ve Lai Siangtho dan. Tua ahih man Khrist in pawlpi a it bangin ci, ci ciate, pasal in a zi a it masa ding hi maw. Tuni in ah tua danin en ding hi leng gah pha mahmah lenggui. I nuntakna ciat ah khat le khat tungah zam ciat hi hang. Zamna tak i hih ding thupi hi maw. Zamna tak i hih ding thupi. I tate zong zam nuam e. Tate zong a lungtang uh a lel tam luai. Australia a mun gen kei nin, Dimnu tawh ka zinna uh ah khangnote na sun khat siapate tonpih ding, vakpih ding ci mawk. Ahih leh tua hong vakpihna uh ah khangnote na bang gen hiam cih leh, ei maw sia, ko lel mahmah nei ka hi uh ci. Bang lel uh hiam cih leh depression ci mawk e. Nuai khangnote, a khangno khat le nih in depression a neih leh zong thu khat. Khangno tampi in ah tua depression a thuk zaw a nei tawh, a thuk lo zaw a nei tawh lungkiatna a na nei tam mahmah hi ve. Tua pen koi pan hong pai hiam cih leh i innsung khawng mah pan hong pai hi ve tamzaw. Tua ahih man tuni in ah ute naute, zamna tak a kip mahmah, a kho mahmah, mung banga maw, a zam nading lang, tua bang hih ding thupi mahmah maw. Tua ciang hih lai-ah amah in gah tawntung hi. Bang hanga gah tawntung hiam cih leh a zamna a hoih manin gah tawntung hi. A tui a kibuak tawntung manin gah tawntung hi. Tua ciangin, nasa buai kimah hih lai-ah kikholhkhopna, communion, kikholhkhopna, tutkhopna, holimna, tutung in ah hong gen kha kei veng in ah, Sia Go Van Mung in ah Pensacola thusinna ka piakna uh amah a hun uk hi inah, ko nupa kal thusinna pia khin, amah hong dingto inah, a gen hoih mahmah ka sak pen, Zomite inah i khen theih ding holimna, siate in a gengen holimna le thu kidong cih pen i khen theih ding. Pawlkhatte holim ci-in thu kidong mah bang, tua pen maw, tua cih ding ahi ve, ci suk pah zel. A kidong hi lo ahi ve holim i cih pen maw. En bel holim le a kidong pen gawmkhawm lua. Thu kidong i hih leh holim taktak theih lo ahi ve. A hang bel tan leklek e, thu i kidot ciang. Ahi zong holim i cih pen ong phu le maw, i gen nop ong phu le. Tua ahih mana Zomi sungah i khen theih ding pen holimna le thu kidotna pen i khen theih ding i ci. Dena Dimnu Lai Siangtho ong a teelna mun, pate aw, na tate uh heh nadingin bawl kei unla, Pasian thu tawh kituakin tai-in hilh unla, tua ciang vak un cih pen, hih a vak cih pen zong en an vak ding i sak leh, a Mangkam en leu cin nurture ci ve. Lungsim ngaihsutna khawng, a ngaihsutna khawng uh, amau nuntakna tua picin nadinga vaktohna lam kawk ei ve. A an hi lo. Tua tai le hilh cih zong i khensiam ding kisam. En mi thu ka hilh ci-in ah tai na hi gige. Tai cih pen nang man lo na hi, hih bang teng na hih manin cih lam hi-in ah. Ahi hang tua hilh cih pen nuntak nading lam, lamlak cihna tawh kibang e maw. Tuate pawl zong i gawmkhop manin ah nuam lo thei. Ahih man hih lai-ah a sabuai kim ah cih ciang innkuan a kikholhkhopna hi. Tua Focus on the Family hi ah, Pasadena om uh hi, Focus on the Family te. Hi mah maw? Oh, Colorado Spring hi zaw hi maw? Colorado Spring ah Focus on the Family te, tuate in ah laibu a bawl pen uh, tua lai-ah bang gelh hiam cih leh, innkuan a ni khat ah an khat vei a ne khawmte le a ne khawm lote kan na hi ve ua. A ne khawm lote a vai uh kilamdang mahmah hi ve. Innkuan a khat vei beek a ne khawm theite le a ne khawm lote kikal maw. Tuni-in ah tua bang hanga tua gen i hiam cih leh, an khawng i sawk khop ciang kinaihna piang e. I kiho tangtang khin kei zongin ah, innkuan khat hihna piang e. Tua hi lo a, a gilkial cianga a ne nuam peuhin va ne lel, tua lo a va ne lo cih pen hotel a tun tawh kibang e. I inn pen an sai hi lo ahih man maw. Tua tuni-in ah, tua ciang hiah bina ah ama hauhna in ah, a neu lina ka deihna mun tak hi. A Lai Siangtho i et ciangin ah, en un, Topa zahtak mite pen maw, Zion panin thupha hih bangin kipia ding hi, cici ciat ahi ve. Tua ahih manin a nak pen Pasian kiang pan hi. Ute naute, Pasian hong piak loh deih loh ding hi. Lamdang a tawn peuhpeuh na lamen kei leu cin. Bang hang hiam cih leh, tun zong tua lottery khawng, power bang a, Powerball kici a bang hiam, hih khawng million 300 ei, 400 ta kei cih khawng ngah kha leng cih mana, a ticket zuakna khawngah, ua khat lei leng i ngah zenzen tam cih khawng tawh na lunggulh uh om kha ding hi. A hang bel TV khawngah hong suaksuak ahih ciang, a tua pen en zong nambat ka mang hoih ve aw khawng ci leu cin. Khatvei a ka hotel uh pen, ua Bowling Green a ka giahna uh ka hotel nambat uh pen 319 ahi ve. A room nambat pen 319 hi na. Tulsa ka tun uh ciang hong koih leuleu in 319 a tung kik e. Tua ka gen leh nupi khat in, sia, tua pen Nambat hoih hi ding hi ve aw, hong ci mawk e. Ei, ko nambat pen ka room nambat uh nang bang a zat sawm na hia va cih ding hi le kilawm. Tua hong gen dihdih lai ka hi ve. Sia tua pen bang hiam khat a zat theih ding hi ve aw. 319 nambat pen nambat hoih hi kha inteh ci mawk e. Ahi hang maw, haksa mahmah ko Pasian na sem dinga ka kipat tung uh. Kei khasum pen tawm mahmah hi. Dimnunu in hong dong inah, gen loh ding la hi lo. A kiteng ding hi ta. A zenzen inah na khasum bangzah hong ci mawk e ka lai. A dang hong zong, hong dong zaw ve, Pasian thu khawng hong dong ve. Lai Siangtho thu khawng hong dong ve, kici nuam e. Shillong a ka omna uh, ka inn nuai uh ah nitak sima thal tawh, thala, tua thala mui kap ahi ve uh. Thal tang a tuzah ding pen zuak khol ahi ve uh a. Kizuak khol, tua lottery mah hi inah, kizuak khol inah, kap masak, kap nunung, a kap dingte bang thal tawh pai kheng, pai pah uh e. Tua pen kap inah thal tang a tuzah ding pen zing lama amau na zuak khin e. 10,000 mu tawh, 1,000 ka sum a ci tawh, sangnaupangte pocket money 500, 600 a nute na khak pen i muh khak zenzen le ci a na lei khawng sum toto cih khawng om e. Tua ciamnuihna genin Shillong ah mangsia om ngei lo. Nambat vive hisak. Maw. Ko ka lungsim ah bang om hiam cih leh, aw, mite na hua lai-a thalkap lametna nei uh hi. Ei lametna pen Pasian hi maw. Tua mah ngak leng met zaw. I Pasian pen a zekaina tak hoih zaw ei a dingin. Hong hausak pah lo, hong neisak lo. Themkhat Topan thupha hong piak ciang zong kei a hi kei cih theih ding hong telsak khin ta maw. Ei sungah, ei ah Topan hong bansak a om leh i kithupitsak nading khat zong om lo khin ta ahih man maw. Hong muang hi lele. Muan toh theih ding i hih ding thupi e maw. Topa in ah million 1 hong pia leng bangcin na zang diam hong ci ta leh, hong pia nai kei aw Topa, man nai keng cih ding hi leh kilawm e. Ei kizo nai lo lai e maw. Tua ahih man a sum a pai tawh kisai a kong gen hi in ah, bang a dang a zong na tampi om kha inteh, in hauhna i cih pen a bulpi Pasian kiang pan hi a, Pasian hong piak zahzah tawh i lungkim theih ding thupi e. Ama hong piak loh deih loh ding hi mai. Tawmkhat zuau gen leng i ngah theih om ahi ve. Maw. Tawmcik khat kei a ding bangah, Paus Ministry kici a, American Czech, hih lai-ah kum 10 val nidang a, tua Zomi lakah kong zin ma uh, Mikang lakah kum 10 val ka zin sungin ah, amau sum hong khonsakin, tua pen American Baptist te zumpi a khak uh e. Tua zumpi pana ko zumah hong khakin, check hong tung masa penpen, $5,000, 5,000 ei ve. A nuai-a tua i piak cianga bang dinga zang cihna penah Reverend Paus Ministry kici ei ve. Ahih leh ka sum kem pa un ah a check hong tawi in ah, a sum zong lak nai lo zawzen. Pau, you are a rich man. Mihau hi ci ei, hong ci khol zawzen. A bang dingin maw ka cih leh a check hong lakin, na sum ding hi hong tung ei, ci e. Keima a makaiten na na la la le luai man building khawng nei mang khin ahi ve uh. A yang kei ka sia le pha theihna in hong phal lo ve. Kei American Baptist te kianga thugena ka zin teng khempeuh kei hong sam hi loin ka dinmun a et uh cianga maw, lutang khat ka hihna tawh hong sap uh ahi ve. Amah Tuiphum pawlpi, million 1 val tanga zin kei ve. Tua hanga ken hih pen kei a hi lo hi. Pawlpi a i zat ding hi. Tua ahih man kei tu banah check hong pai khempeuh, a tam a tawm hileh, pawlpi sungah zat ding hi. Tua zawh 3000, 2000, 5000 cih bang hong pai toto ve, kei zong kum sim mah zin ka hih cianga hong paipai lele. Tua ka sum kempa unah amanah hong dong nawn lo lelin pawlpi a dinga kizang to in building khawng tun tua kei sep zawh a kitungte tuate khawng pan ka lam uh ahi ve. A hiang Pasian inah, Pasian inah a lehlam pan thupha hong pia hi. Banga hong pia hiam cihleh tua ka sum kempa uh pen a pa millionaire ci ni na ei theih dingin a pa mihau ahih man Guwahati a inn mun hoih mahmah na munah amah a inn mun nutsiat ahi ve. Ko America kong om sung uh ka sep uh ken zong zo ta, kong om sung uh aman tua lai-ah builder-te ka inn ka lamsak sawmin no zong room khat hong lei un. India sum teng 47 man ding hi ci e. Ama kiangah lei zo lo ding. Hong lei zo kei nung ei ci. Tua pen ka tun kik uh ciang ci ni e, tom inah amah inah inn veng dingin kong deih ci ei ve. Kum 10 i inn vengin ka inn veng dingin kong deih. Tua apartment khat teng 12 a, India sum teng 12 a ka lei pen uh zuak unla kei a hong lei un ci mawk e. Nang a pen bangzah sa ding? Teng 53. Kong lei zo kei nung. Zuak unla hong ngak ning ci mawk e. Kum 3 hong ngak e. Zuak, zuak, a zuak toto kei ve uh. Kum 3 sung ko la ka late na lei ding deih lo. En thungetna tawh i luah ahih ciang, milim biakna hong deih lo. Thu um mi na lei ding hi ci kei ve uh hong lei ding pen. Garote hih suang meihol to mihau khat, a mission secretary pa kiang uh ka gen khak leh tua inah Reverend Pau inn pen va en aw, hoih kha ding hi ci hi ve. A tua pa nong en inah bangzah sa ci. Teng 43. Kum 7 sunga teng 12 a ka lei pen uh ka inn vengte uh ka dawp uh leh ko a bang linlian amau teng 50 lama sa ta hi ciang ei a pen a thak hi nawn lo ahih man 43 ci ni, a square feet khawng tawh a kiteh a, a kituat ahi ve. Dimnu tawh teng 43 ci ni. Teng 43 cih leh lei ni ngei ci ziau hi. Amah pen a sum koih nang a zong na hi leltak. Inah Dimnu in, hihte zong, hihte zong hong pia nung a cih leh tuate zong deih lo ci zaw lai e. Amah pen in a sunga teng khempeuh zong a thak lei nuam ing ci ziau lele. Tua kong gen nop. Tua ciang, tua teng 43 pen ka inn nei pa uh, tua ka leina pa uh pia inah teng 10 balai kai ve uh a, 53 ahi cianga. A builder pa, a inn lam pa inah tua pa kiang zuak kei vaw, a dangah zuak lecin teng 87 man ahi ve tua ka lei laitak uh a. Nang 53 a zuak maw? Ci hei ve. 53 a ka zuakna hang pen kei sanggampa hi ci mawk e, hi ka lapan kei pen. Ka sanggampa ka zuak hi ci mawk e. Koi lai pan a tua ka late tawh kei kisanggam kha ka hiam maw? Hua lai-a American Baptist te sum hong khak teng khempeuh ama khut ah hong tungin ken kei a hi kei, Pasian a hi ka cih mana tua pana Pasian in hong lehpiak ei ve tua inn pen. Aman teng 10 pen kum 5 hong ba unla a interest om lo ding ci to lai e. Lawmpan zong lei loh theih loh ding a hong bawl la ta ei ve. Tua pen tua kong gen nop maw? Tua Pasian lungtang lawng kha leng maw? Bangmah om kei, a yang ei lamah Topa hong pan leh a lampi ding hong bawlsaksak e maw? Amah in a ut leh ka late nangawn ei a zi i sanggampa siavuan khat inah ken hong lei ning a cih hi. Aman ah ken zuak lo. Reverend Pau bek a ding hi ci lele. A laisai a nu Pau unah buai sam kei ei. A yang a zi sanggampa a sungpa nangawn pia loin ko hong pia hi ve tua. Tua pen Pasian bawl hi maw? A lamdang mahmah khat hi. Tua ahih man huhna i cih pen Topa tung pan, Pasian kiang pan ahi ding thupi mahmah maw? Topa nang khutma hi i cih theih ding thupi e. Tua ciang tua hangin ah, hih hangin ah, hih bangin ci ve. Hih bangin thupha kipia ding i ci khol zawzen e. Maw, bangci a kipia ding hiam cih leh amah lungkim mahmah ding hi. Topa in ah thupha bangci a pia ding hiam cih leh, ama hih bang zah in ah Topa in ah amah a zahtak mi pen thupha pia ding hi. Tuni in ah kei testimony themkhat hong gen kha ing in. No a ding zong, no zong gen leu cin tampi Topa huhna om mahmah dingin, a thusim pen Topa a zahtak man hi leuleu ve. Tua 5000 hong tung masa, 3000 hong tung, 2000 hong tung cih teng na kaikhawm leng ken zong inn khat bel lei zo tham mah ning e. Ahi zongin ah teci pan nang om lo ve. Bek loin tua sungah ka ci uh dam ding maw, bang maw kithei lo ve maw. Tua ahih man Topa mah i ngak ciang Dimnupa pen in ah, no Mikang lawm zong hizah hau na hi uh ciang na lawm hong awlmawh lua e. Ei pen mi kiang la ngen lo ih ciangah khat kiang bekah inn deih ung bek na ci ve vua ci e maw. Dimnu tawh bang gen ka hi uh hiam cih leh pa kiangah, tung lama pa kiangah gen ung, mi kiang gen lo ding maw. Amah in a lawn ding kisam lel. Amah in ah hong piak ciang ama hong piak ka cih theih ding uh maw. Tua hangah tua ka inn masa pen uh, teng 12 leh ci-a ka lei pen uh, tua penah ka luah ni uh ah zong, ap ni ah zong, ka Mikang lawmte uh nga zong kihe lai ve. Tua lai ah zong ka gen hi. Pasian minthan nangin dollar 1 zong kihel lo hi ka ci tua munah. Hih inn leina penah dollar 1 zong kihel lo hi. Tua ahih man tua pen Pasian in a sep ding, ama sep ding ngak ding. Ei khuak tai dan pen manlang mahmah hi. I lungsim pen maw. Lawm na bawl sawm uh ciang zong a sum nei deuhte khawng lawm bawl sawm ding nei ve uh a. Kul lo. Pasian a zahtakte bawl leucin maw. Pasian a neite, Abraham le Lot a kikholh sung khempeuh, Lot in ah tua Pasian itpa vanga amah zong ci thei e maw. Tua ahih man Pasian te itte it leucin no a dingin zong hoih ding hi maw. Tua pen kisam mahmah hi. Tua ciang hiah thu um mite i a witness ci ni in ah, a Lai Siangtho i et leh na tu na ta khang nangawn ah cih om ahih manin ah, Topa mah, a bulpi pen Topa mah hi. Topa mah in ah tu le ta khang nangawn ah, bangci ding e, teci nei dingin ah hong bawl thei a. A taktakin amah in ah hong pia ding hi. Bang hong pia ding hiam cih leh cidamna zong, tua ciangin ah, Pasian in ah tua tu le ta khang na tusawnte mu-in hong siam hen cih zen pen Israel-te i thupha kipiakna hi in ah, hih lai-ah, Zion panin nang thupha hong pia hen la maw. Tua ciang na nuntak sung khempeuh Topa in ah nang hong kemin thupha hong pia ta hen. I cih theihna khat pen Topa in ah ei hong kem ding, ama hehpihna hong musak ding, tua ciangin ah, Zion panin eite huhna pen hong paisak gige ding, a sumnak pen Zion Bank panin ah, Zion sumkholna panin ah, Pasian pen Zion muala om a kituat ahih manin Zion panin ah, tuni-in i teci pan theihna, tate tute khang in zong a muh theih ding khat pen, Topa ka pu tawh, ka pa tawh, ka nu tawh, ka pi tawh Topa om hi. Tua pen tuni-in ah i tangthu ah kigelh toto le deihhuai mahmah. I zawh nangah innkuan a biakpiakna, a man note in ah bang mu ding ci hiam cih leh Israel nopsakna, Israel tungah Pasian hehpihna om ta hen. Jerusalem nopsakna mu inla, na dam sung khempeuh maw, na tute mu dingin, tua ciangin ah nopna, daihna Israel tungah om ta hen. Ute naute, tuni-in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in ah thupha a piakte khek lo ve. Israel-te khawng zong hoih hi kici hi lo ei ve. A hiang hoih in hoih kei leh Pasian in thupha piak dinga teel ahih man pia to lel e. Lamdang mahmah hi. Leitung bup ah hua a neu lingleng America a tua New Jersey ci a lianlian ahi ve tua, Israel gam a let dan le neu dan. New Jersey ci a lingleng lel in ah leitung bup hi ci a gingsak zo ve. Tu laitak a zong CIA te nangawn in ah amau Mossad te, maw, amau Mossad te a zat uh hi zaw lai. Israel te i thukante pen leitungah a minthang pen ahih ciangah leitungah na bawlkhiat ah Israel te bawlkhiat tam pen ahi ve. A mi a tawm mahmah uh hang na bawlkhiat ah Israel te bawlkhiat tam pen hi maw. Tua i et ciangin hih lai-ah Jerusalem nopsakna mu ta in Israel tungah nopna om ta hen a kici pen nang le kei in i cih theih ciang ei zong a hampha suak ding hi ve. A hang bel Abraham tungah thupha kipia penah Pasian in nang thupha hong piaten thupha sang henla, nang hong samsiatten samsiatna ngah hen ci ahih man Pasian in tua kammal zui e. Tua ahih man tuni-a Israel-te hoih hi a ci hi masa lo. Ahi hang Pasian teel ahihna takah thu i ngetsak ciang, tha i piak ciang maw, tua in ah tampi ei nuntakna ciatah vaisai e. Tuni-a i deih pen ahih leh i neih khat peuhpeuh Pasian hong piak hileh, Zion pan hong pai neih le lam hileh, tua ciangin i innkuan to nadingin, i innkuan dam nadingin, i innkuan bup mah in ah Topa Pasian zahtak a, amah tawh a tengkhawmte hi thei leng, i sepna munah, i teci panna munah, Topa mah tawh ka neih ka lam zong Topa nang a mah hi, nong hehpihna vive hi ci thei leng, tua pen tuni-in ah i deih pen, i letsak sawm pen hi-in, tua hamphatna Zion pana huhna hong pai. Hih lai-ah a kammal thupha cih a neu 6 tan bek ahih hangin li vei kizang a, tua thupha cih kammal a kizatna munte i et ciangin amah a zui, amah a zahtak, tuate tungah Zion panin thupha pai ding a, a tu a ta khang dongah ama hehpihna thupha mu ding hi ci. Tua Pasian in ah eite ama thupha, ama hehpihna sang dingin i innsung ciatah ama thupha hong pia ciat ta hen. Ute naute, tua i zawhna ah, dena i lasak nunung, na hoihna cih hia, goodness of God pen maw. Tua pen worship te nong makaih thei uh leh lungdam takin ah i din lamin ah, ka deihna mun tak hong gen ning in ah, Thuhilhkikna a lian 28 a neu 2na ah tua banga, nangma hoihna in ah kei hong delh hi maw, is running after me ci hia. Kei hong nungzuih hi ci maw, hong nungzuih hi. A neu 2na ah bang gen hiam cih leh, a Lai Siangtho ei a pen ah nungzuih a kilet thei ei ve. Ahi hang a Lai Siangtho khenkhat ah en le uh cin, nang hong delh bek hi lo in ah, a nungzuih pen a delh hi zaw ei ve a taktak ah. Ahi hang Lai Siangtho khenkhat ah hong kimuhpih ding hi, hong dontuah ding hi. Nang na paina lamlam ah aman hong muh, hong dontuah ding hi ci e maw. Tua pen Topa ka dam sung khempeuh nang na hoih hi. Lungdam takin ah sakhawm ni in ah, i sak zawh ciang ki-apna nei in ah tua tawh i hun zo ni maw. I Topa phatna in ah tua la na na sakhawm ni.